You see, the problem with many of you on social media is that many of you are not very smart, right? Many of you are not very smart because you should be very, very, very intentional about the kind of energy that you give off and where you give off that energy, because whether it be negative energy, whether it be positive energy, you should be concerned about the results that that energy that you give off would yield, right? As per, if you come on my page to drop something that's supposed to make me feel ashamed or something that's supposed to make me feel bad, you should be ready to see that it yields results, right? Based off of the fact that you know that I'm someone that, you know, feels ashamed when people say stuff about me, when people say negative things about me. You know, you should be able to know that this person I'm bringing this energy to is somebody that this energy is going to, you know, hit. But if you know that when you keep giving off some type of energy and it's not yielding results, my brother, my sister, why are you wasting your time? Because, oh, why am I even surprised? This is something that happens with people, like I said, who are not very smart. Because why are you wasting your time off of a place where you are not going to get results? It's just clear that you're not purpose driven, you're not success driven, you don't care whether you succeed at anything. Because do I look like someone who would be ashamed of coming out on social media with my natural face? Do I look like that? This is a face of someone who hasn't slept in days. This is a face of someone who has been under the sun, under stress. This is a perfect face. This is a face designed by God. This is a skin created by the Almighty, the number one, the creator of all things. He made me in his own image. How perfect do you think I am? 100% perfect. Because why? He is perfect. And if he made me in his image, oh my God. Do you have any idea how perfect I am? And make una dey try to give yourself some sense, you know. You want to talk rubbish in some places, go to the place where it might be appreciated, you know, place where, you know, you will be able to see result, to add ego to yourself, because you're probably a person of low self-esteem, someone who doesn't have self-love, someone who doesn't love themselves, someone who sees themselves and, you know, you look down on yourself and then you try to reflect that energy or put that energy on somebody else. You are that kind of person, clearly, right? So go to that kind of place. Do I look like somebody that can be ashamed of stuff like that? My dear, you cannot shame the shameless. I am 100% shameless. I will be unapologetically me anytime and any day. Okay, so for the records, I just woke up from sleep and I came on here. I didn't even bother to put on any lip gloss or earrings or to even try to do anything. Okay, this is me. I am gold. I am beautiful. I am powerful. I am confident. I am relentless. I am everything that you can think of that is beautiful. That's who I am. Get with it, guys. It's Veekee James. The big one, not the little one, okay? Period. You see the energy wey some people dey channel on somebody's lifestyle or somebody dey do well. The energy wey una dey put on that person, una suppose put am for una sef. Because at the end of the day, this person now wey you dey put all your life on now, you dey monitor am left, right, center, e better pass you. You never think of your life, you never think of wetin you go do with your life. No. Some of una no know wetin be una problem. See, anybody bring head come outside say na so e be, make una let am be. E get one hand o, all the rest no dey o, let am be. I no know wetin be some of una problem. Ever since this Veekee James just marry, see, dem really talk am say pikin wey God send come this world, e matter, na so e dey always dey loud. Yeah, na wetin I notice so far for this Veekee James issue. You get? Because anything wey this girl do, e dey cause problem. Wahala dey must dey. Dem go dey comment, comment go full everywhere. At the end of the day, no be una life. If she decided to barb hair, even if make she barb abolo sef, e no be your problem. Let am be her problem. Before we even, without being told, she get husband for house. Na your husband suppose dey complain sef, no be una wey just dey look am from there, dey comment nonsense. Some of una, una brain dey under una leg, because I no understand the kind of life wey una wan make person dey live. Una just wan make person dey please una. Eh? Vicky J don make name for herself o. You now, you never know where you dey go, you never know where you for dey come. You dey there dey hate on somebody wey no know whether you exist. E no even know you, e no know you from Adam, e no know you from anywhere. Eh? Una go just, somebody, if e cook, una go comment. Wetin you know, like, some comment wey una go just say, I go check my head. If she do a challenge with her husband, e go be problem. If she do any content with her husband, e go be problem. Ah! You no know say in this life, the way as you no like good thing, you dey hate on good thing. Good thing can never find you o. E will hard, e can never find you. Na only when you embrace good thing, embrace them, then in that way, e will find you. I no know wetin be some of una problem sha. Make una deal with una low self-esteem wey una get. Many of una, na low self-esteem dey worry many of una. You see, some people cannot both carry, even if their face sef, maybe dey some, they cannot both carry am come outside, or maybe their head dey some, they cannot both carry am come outside. But na dem go want, because they get low self-esteem. They feel say everybody na dey the same, everybody na the same with them. They want make people dey live the same way that they live their own life. You cannot expect everybody to live like you, because you have your own life to live, and everybody, God create us, all of us, differently, and that's why we dey bear different name, different surname. We no come from the same family, different family. Make una get this right, please. Thank you all so much for being here. Don't forget to like this video, share, drop your comment under the comment section. Women, always be you, be yourself. Don't look wetin people dey talk. Don't listen to side talk. All those one no dey pay anything. No dey, at the end of the day, na zero e be. See you guys. Bye.